السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi tengo djitukufu ikao zinyihandza ze kiswa za haina mwendza ankili ndrondrondro kabisa. Inu kiswa muhimu mengoni mwa ze kiswa ikao zidisi wandru wendji, ikaya sibabu mwa wandru wendji wadjikomeya wa maroha. Apvo nge, ye dua nihombeleyao. Ya Allah, djaaliya ye mndru djo rengo mhono mtukufu wahe ndo Mnyezi Mungu, yadjo upartaje kiswa muhimu inu hasibabu ndo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngumtowe harumwa ze taabu yalo nizo ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu ngumtowe matsozi ya furaha bo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hama ndayo wantowayo ye mfumoraru yapvira ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu wemhakikishe ze tadbiri zahe ya Rabbal Alamin. We mndru ikao ngodjo rengo mhono mtukufu waho uwo, upartaje kiswa inu harumwa ze grupu, Messenger, uzero wandzani waho, ili wadje wahundre mradi, ili pva wadje wazirenge wazero wananya wadje wahundre mradi. Mnyezi Mungu nahudjaaliye uke mengoni mwa wandru ikao horoho makaburini, ndo utsonyongwa ze ndziya wende mbepvoni ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yahudjaaliye uke mengoni mwa wandru ikao wadjo honana ndawe ne Dhul Arhami hao, harumwa ye suku yeshindo shilo mbepvoni ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu nahudjaaliye zile ikao udo fikiri ukana kazina kahuhakikishiha, Mnyezi Mungu yahuhakikishe zo, Mnyezi Mungu yahunike zindji rahana zo wamuomba, yahubarikishe zo ya Rabbal Alamin, hapvo ya ukana ngodjo ka upartaje kiswa inu hasibabu ndaye, ili wende wandru waihundre mradi ya Rabbal Alamin. Kwezi tengo djitukufu ikao nyi uridunga harumwa mipango yahatru inu. Pvwakaya mwana ikao hakana mwananya mbaba hahe. Ye mwananya mbaba hahe ola, kadjaka udjuwa uswali ufanana hindrini. Kadjaka udjuwa usujudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanana hindrini. Zika utaabishe mna mwana ola ndrondrondro kabisa. Zika humtorture namna ajabu ukana, ye umwandza namna ya ajabu. Ye umwandza nyandzo za kweli. Tsi nde hama ze nyandzo za baadhwi ya wanadamu. Yeye ngazimtaabisha nguono ukana, ye maisilamu wontsi piya, hau ye maisilamu wendji ngwadjuma usujudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina usiku nkado 34, yeye katsunsujudiya hata nkado ndzima inu haina usiku. Zika humtorture ndrondrondro kabisa. Ngedjuma ufikiri ukana pvanu mswiba wahe mwananya mbaba hangu unu, unu nguo mdziro hano mkinisha ukana nguo mdziro no mswiba wa Iblisa alayhi laana. Iblisa alayhi laana haamrishiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasujudiye Adamu alayhi salam, yeye haharaya husujudiya Adamu alayhi salam. We mwananya wa mbaba hangu, Mnyezi Mungu hamuamrisha yasujudiye wo ikao mwenyi humba Adamu alayhi salam, na wo Mnyezi Mungu wahe. Yeye katsukubali usujudiya ye mwenyi humba Adamu alayhi salam. Na mwangaliye tafauti. Iblisa alayhi salam haharaya husujudiya Adamu alayhi salam. Kadjambilwa yasujudiye Mnyezi Mungu yaharaya. La, mdru yatsimkaze ndrabo. Yeye haharaya husujudiya sha Adamu alayhi salam. Halafu ye mwananya mbaba hangu, yeye nguharayo husujudiya ye mwenyi humba Adamu alayhi salam. Na uwo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakawona ye danger yahe mwananya mbaba hahe. Zika humtorture ndrondrondro kabisa. Pvanu mbaba hangu hareme puni, pvanu mwananya mbaba hangu haremwa ye punition ndziro premier, premier. Haukana kapvatsi punition ndziro Mnyezi Mungu yakuhiro ne shiumbe shahe. Hama mdru ikao haharamishiwa ze swala zo ntsanu. Yo nde punition ndziro premier ka Mnyezi Mungu yakuhiro ne shiumbe shahe harumwa uhayati unu. Haukana mdru haharamishiwa ze swala zo ntsanu, wala bahi katsina hata mba mawasiliano yahe na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala bahi yeni mawasiliano ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasengulwa. Halafu yeye, ye hakawona ye danger yahe mwananya mbaba hahe ndrondrondro kabisa. Hakautaabiha ndrondrondro kabisa. Ngutsongoshela ukana pvanu amba ukana wandru wadjuka uka harumwa jahannama ngapvo wadjuka uziswa ukana, ما سلككم في سقر؟ Ye pvanu iza djananyi pvanu hindri harumwa jahannama unu. Ye sha shughuli za madja pvanu hindri. Ne jawabu, لم نك من المصلين. Karidjakaya mengoni mwa wandru ikao wakauswali. Kwadjamba ukana, karidjakaya mengoni mwa wandru wakautowa ze zaka, hau nidja amba, ne jawabu la halo, karidjakaya mengoni mwa wandru ikao wakauswali. Ye mwanamshe woyi, ye intelligent. Yuna nkili ndrondrondro kabisa. Ngudjo ukana wo mswiba wahe mwananya mbaba hahe, wo mdziro, rahana mswiba wa mdru mwamba ndrabo. Rahana mswiba wa mndru dhwalimu. Rahana mswiba wa mndru mfanya zina. Rahana mswiba wa mndru pédé. Rahana mswiba wa mndru lesbienne. Rahana mswiba wa mndru ikao ye utabisha mbabahe na mdzadzahe. Rahana mswiba wa mndru ikao hende hadjihauwe ziungo, hadjirende mwanamshe pia pia hata waza haibadili. Rahana mswiba wa mwanamshe, yende yadjibadili ziungo zontsi pia, ngu mzima. Ye ngwelewa. Ngwelewa ukana mfanya zina, weka kafirishiwa. Mmavinyo, weka kafirishiwa. Mwamba ndrabo, weka kafirishiwa. Mkalizi, weka kafirishiwa. Mwana mtsovu wa radhi, weka kafirishiwa. Mfanya zina, yeka kafirishiwa. Pédé, yeka kafirishiwa harumwa Usilamu. Lesbienne, yeka kafirishiwa. Wala eka wende hadjibadili ziungo zahe zontsi pia hadjirende mwanamme, au wende hadjirende mwanamshe, weka kafirishiwa. Wao maisilamu, warenda wanayi. She ukafirishiwa. She wo mndru ikao yeka swali. Wo mndru ikao ye maulama wanazioni wakhtalifiana. Baadhwi yahao wamkafirisha. Baadhwi yahao wamba ukana wo Usilamu urendo maso. Sho wandru wavumbua pvanu. Wandru wavumbua pvanu. Mwamba ndrabo, dhwalimu, mndru ikao utabisha mbabahe na mdzadzahe. Pédé, lesbienne, mndru ikao utabisha mbabahe na mdzadzahe. Mndru ani, ndize kanje, yema, ndize crime zontsi pia, watsina shirki. Ndize crime zontsi pia. Yele jarima le dhambi ndziro. Ye crime ndziro pvanu ilo sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Crime ndziro pvanu. Mndru ikao yeka swali. Haukana ramba ukana wandru wavumbua pvanu wontsi pia. Wanu kwakafirishiwa harumwa Usilamu. Kapvatsi pvahanu itsoka uyontsi harumwa Usilamu. Hau halimu itsoka uyontsi. Yadjo subuti yakafirishe mfanya zina. Yadjo subuti yakafirishe mndru mwamba ndrabo. Yadjo subuti yakafirishe lesbienne. Yadjo subuti yakafirishe pédé. Yadjo subuti yakafirishe mndru ikao wende hadjibadili ziungo zontsi pia. Hau mna mvinyo. Kadjo subuti. Kapvatsikana kapvatsi mbana dili itsoka uyontsi. Madama nguswali ufanya ziungo zontsi pia. Wo Usilamu urendo nayi. Wo Usilamu ufanya maso. Sha ye utsuswali. Maso. Sha ye wandru ikao baadhwi ya wanazioni wamkafirisha. Zioni. Wamwambia ukana ye kafiri kaba. Tafsiri ya ukana mdrumshe amlola pvala, zila zina. Mdrumshe amlola pvala, zila zina nde zidjihiri pvala. Wala kapvatsi mlola pvala. Ngapvo baadhwi ya wanazioni, watsanibize namna, be tafsiri ya ukana kafiri. Watsanibize namna. Halafu yu, ye mna idjana woyi, ngufikirie mwananya mbabahe. Ngazimtaabisha ye roho yahahe. Nguono msiba inu yontsi pia, pia, pia. Ya Allah, ye mwenye uriumba, hariamrisha haina usiku, rimsujudie nkado mengo mine, nkado mengo miraru na nne. Ye mwananya mbabahangu, katsunsujudia hata nkado ndzima inu. Ya Allah, sontsi pia ngaritsina madhambi mahuu na matiti. Sontsi pia ngasi djuma ufanya madhambi. Sha pvala huswalani, ngasi djuma utsaha msaada usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yarokowe. اهدنا الصراط المستقيم. Ya Rabbi, rokowe, uripvitse harumwa ndzia ya nyongoha ya tulili ya ndzia ya kheri. Ngasi djuma utsaha msaada usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sontsi pia kapvatsi mwanadamu ya kamilia. Sontsi pia kapvatsi mndru adjoshinda avuke harumwa uhaki unu, yeka kafanya madhambi mahuu na matiti. She tafauti. Sisi, ngasi djuma usujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngasi djuma utsaha msaada. Ngasi djuma utsaha maghfira. Ngarikubali ye madhambi yahatru. Ngarikubali ukana karidjaumbwa ha nuru. Ngarikubali ukana sisi wandzani wa Jibrilu alayhi salam. Wala sisi wandzani wa Mikailu alayhi salam. Wala sisi wandzani wa Israfilu alayhi salam. Wala karidja paro kantsi ndasi na Jibrilu alayhi salam. Wala karidja paro kantsi ndasi na Mikailu alayhi salam. Wala karidja paro kantsi ndasi na Israfilu alayhi salam. Wala sisi karidjaumbwa ha nuru. Sontsi pia riumbwa ha kafu. Sontsi pia sisi makosa maruvu. Sha sisi ngasi djuma utsaha msaada hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwananya mbabahangu haharamishiwa zinu zontsi pia. Halafu nge djuma ufikiri, ye aya hindri ndjo kahuyambia mwenye mbabahangu, ya hata yadjo unyenyekea ledjo ufula mwola hahe. Ye hadisi ya mtrume hindri ndjo ambia mwananya mbabahangu woyi, yadjo udiha ye roho yahahe. Ye kiswa hindri ndjo ambia mwananya mbabahangu woyi, ye roho idjo unyenyekea. Nifanye. Katsuhundra roko. Ye ngumwandzizo ze kheri. Ngudjo taabiha maudu ende yaone mze wahe ola, wende yarenge ndo vurizo harumwa mndro wa jahannama. Ngudjo kana, ngudjo ka harumwa hete unu, sha ngudjo haramishiwa umakinifu roho na umakinifu akili. Ngudjo haramishiwa na furaha. Zizo ze pia, shiwa na furaha. Yeye. Pia. Nguzifikiri. Yeye. Nguzifikiri nono kabisa. Nguzifikiri. Ende afikiri ukana. Pvanu nge lazimu mwenye mbaba hangu waye. Nge lazimu nende namwambiye kiswa. Nge lazimu nende namwambiye mna kiswa. Ba insha Allahu Taala, ngedjo ukaya sibabu Mnyezi Mungu yadjiliye kiswa iyo, imdjiye harumwa le djaufu la mola hahe, yadjikomeya maruhe, yaone ukana ide urongoziwa, yapveze yadjiretrape, yadjuwe ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngudjo mrenga he mihono yo mili. Yadjuwe ukana yaredjeye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Mnyezi Mungu ngudjo furahi nono kabisa. Yadjuwe ukana yadjuse mandza mba ukana, ya Rabbi nisamihi, Mnyezi Mungu ngudjo djibu ukana, labbaik, thumma labbaik, thumma labbaik ya abdi. Labeka, tsena labeka, tsena labeka bo mtwana wahangu. Ngedjo mfikiri hila, wakati ila, haisheleya ye kiswa yahe mndru yaka harumwa entsi ya Afrika, harumwa jardin hula mido misurini hula mwendze, mahalani mwendze miri, mahula, yaka udorenga mba pilimoni. Haono ukana kiswa inu ngiyo na mradi, ye kiswa inu ngevumbwa umndru hama de mwenye mbaba hangu yapvo, na nde bisimila, nende namwambiye ye kiswa. Wakati nende hahimiliya ola mwenye mbaba hamwambiya ukana bo mwenye mbaba. Ye huparo ishiya ye kiswa yahe simba. Ye kiswa. Amba ndjaparo ishiya. Kudjaparo ishiya kiswa bo mwana bo mbaba yahe simba yako msiruni yahe mndru. Amba ndjaparo ishiya. Bahi mwananya mbaba hahe ola. Nambiye, nambiye, nambiye bo mwana hangu. Wanu udjiba mahadisi nono kabisa. Udjiba nono kabisa. Kango nambiye mna hadisi. Nitsandza ndjuwe yapvo. Yede namna ye roho hangu iko ufurahi. Yede namna ye roho iko uvimbira nono kabisa. Nambiye, nambiye, nambiye. Okay, makinishiya bo mbaba ba ngamdjo hambiya. Wakati ila hamwambiya ukana, yamba ukana bo mwananya mbaba hangu. Pvwakaya mndru ikao, hende ho msirini hula, ho msiruni, harumwa entsi ya Afrika, ngudongo urenga mba pilimoni ho msirini hula. Nguone namna ye miri izagazao, e namna ye hawa idjisao, mafuleri, nguono ndrongo za naturel ndrondrondro kabisa. Ngudjibiwa ye roho yahahe. Ufurahi ndrondrondro kabisa. Yeye hata pvala hadiwaza ukana pvala, nge msirini hula ngurengo mba pilimoni. Yo de namna yaka ufurahi, yaka uparisa umakinifu roho, na umakinifu akili, ne namna ye roho yaka ya fier ndrondrondro kabisa. He namna yaona we mafuleri yazagazao, nuru ala nur. He namna yaona we miri idjisao, nuru ala nur. He namna yaona mna hawa ula, ya mrema hula no mdji hula, yaani nguyenshi harumwa uhayati ikao ye kadjaparo uyenshi. Nguparisa mna pilimoni ikao kadjaparo mparisa. Ye roho ngiyo fier ndrondrondro kabisa. Halafu bo mbaba, pvo ya nyongo hula dongo henda, yedjuse matso, yedjuse matso ye tanuru, yangaliye na miri hula, yedjibiwa, yefurahi, yeye waye ankili heuha, hadiwaza ukana pvale nge msiruni, hadiwaza kabalo msiruni hula harumwa za ntsi za Afrika, pvo kabala wazinyama, izo zontsi pia zimlawa harumwa ye ankili ne roho, yeye nge hama pvala, yeye nge harumwa mbepvu ya dunia. Yo de namna yaparisa umakinifu roho. Yo de namna yaparisa umakinifu ankili. Yo de namna ye ziungo ziliyo fier. Yo de namna yadjibiwa ye roho yahahe. He namna yaona ye hawa, ne pilimoni, ne miri, ne mafuleri, yadjisa yazagaza ndrondrondro kabisa. Uyaliyo pvala bo mbaba, yadongo utiye matso nuru, hatsoishiya dji la adui, mengoni mwe maadui mahuu, mengoni tsi ndo ukana adui, sha adui mwendza nvu ndrondrondro kabisa. Ele dji namna mbeshele dji la adui, mndru tsongo uhisi ukana, muli woyi adui ikao ngena ndzaya ndrondrondro kabisa. Ye adui woyi, ngwikadjalamba hindru. Ye adui woyi, ngutsaho mariziki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Halafu ye djirma yehe le dji, ye roho iheuha. Ye ankili ngepvuwao mro. Ye roho ngepvuwao mro kabisa ha ndziya uhara. Ye bo mbaba, pvo yadotunda pvala doka uhodingoni hula, hatso Ngasodo parisa, ngapvo djindru la simba, lendza djirima ndrongoo kabisa bo mbaba, lamfaliki labala mbio pvala limtsengeleyao. Pvahe bo mbaba mdru ola harabala mbio pvala ngutsao. Pvahe simba ila nge djuma usha ubwa. Wayo simba, mdru ngone madjapvwa djapvwa kaihondro, ngiyo na ndzaya ndrongoo kabisa, ngilembele ye roho ngiandzo mariziki yahayo. Halafu ina mna djirime simba ila kaze ze mbio pvala. Itsongo ura uwakana ngwe ngiandzo ile mariziki yahayo. Pvahe mdru ola bo mbaba, ngutsongo uwenda mbio pvala. No sana ya tawe, no pwa mirobo pvala. Haisi ukana kapvatsi namna djoka ushinda ya pia parise simba ila. Na ye ngudjo ukana simba ila kino paro mpardonne. Yo nde namna simba ila yalembeleya ye roho ha ndzaya. Yo nde namna simba ila yalembeleya ye roho ha nyura. Yo nde namna simba ila ilo djuma urauwa na ufanya haina zofanya sha ngudjo ukana simba ngiyo na ndzaya. Yapvo ketsina zila mvua hama nde kaikura, ketsina ye djini mawile ya ukana ishinde yende mbio, yimgamate, yapvo ngodjo ka bo mbaba, mdru ola bo mbaba, ngutso uhena mbio pvala ya tabu. Bahi pvo yado tsengela pvala ndo parise simba ila. Pvo ilo karibu pvala ya buya se ya mkurubia pvala ya buwe hanywa. Yatsodo parisa pvala pvwakaya isima pvala shahale pvala, ye mdru ola bo mbaba, hadjipvuriza ho isimani hula. Ha bahati ndjema, pvwakaya mbondzi pvala, yakaya fungwa pvala, wandru wado fungwa isi wandru wado rohe madji, ye mdru ola, hazingare mbondzi ila, halembeleya. Ye simba ila, idja pvo dju pvala ngetsongo urauwa. Ngetsongo urauwa pvala. Ye mdru ola bo mbaba pvo ntsu djo nhambe dje namna roho haika. Ye roho, ngepvwawo mdrondrondro kabisa. Ye roho, ilembeleya ndrondro kabisa. Ye simba ila nge djuma uranda pvala pvo dju pvala. Na ushemeza ukana ngamwandzo mariziki yahangu. Na ushemeza ukana ngamwandzo mariziki Mnyezi Mngu yanikusudia. Na ushemeza ngerauwa ndrondro kabisa. Ye mdru ola bo mbaba pvo yazingare mbondzi ila pvala. Yalembeleya ye roho pvala. Ye kadjado tunda ho mtsini mwa weshe isima shila. Yenda yaparisa ukana pvala. Ngapvo bwabwa la nyuha pvala bo mbaba. Lalala pvala lilo tranquille, lilinda uye mariziki ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Lilala pvala bo mbaba, ngalilindao, lidje lile mariziki ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, djo wariziki usiku wa leo. Hado parise nyuha ila bo mbaba, ilala pvala djirima ya nyuha, ngapvo na zinyama wa peu pvala lolo djumo djuzungulia pvala, yapvo ntsu hambia, ntsu usufia, e namna ye roho, yahe mbaba we he mdru ole namna yakaya. Ye mdru ola nguone mauti. Ye mdru ola halembele ye roho. Ye mdru ola ye roho ngepvwawo mdrondrondro kabisa. Ye roho ngepvwawo ha namna ya ajabu kana. Ye pvanu ngamdjoka ufanya. Ye mi hamba ukana ngamdunge mbondzi nihe pvo dju. Ye mi hamba ukana ngamdunge mbondzi nise pvo ntsi ngamdjoka ufanya. Ne pvale simba toujours ketsu roha. Ngiyo pvo dju pvala, ngetsongo urauwa, no shemeza, no lila, na uranda, na uranda, na uranda. Pvahe mbaba ola isha pvo wakati djoka udjipvuriza ho isimani huni dje nreme pvanu ndangushe pvanu. Ye si nyuha ila pvala, ilala pvala, tranquille. Nge tranquille pvala, ngetsongo humlinda. Pvahe mwali mdru ola bo mbaba, hakika yeye, hasa haki nge mauti. Yeye hasa hantsi ukana yingo ndi hafe, kapvatsi shimpulo barini. Weyakantsi pvala bo mbaba, yadongo ufanya, ye mi utsuhe mbondzi, ye mi ushemeza, so wendo kudjoka udje nihubiri pvanu amanda pvanu. Weyaliyo pvala bo mbaba tsi hale, hatsodo parisa mapuhu mayili, puhu dzidu na puhu djeu, ngadunga we mna mbondzi ula uheya. Wakati ile mdru ola, ngedjuma utsuhe mna mbondzi ule mapuhu yala yatsidje. Ye mapuhu yala yahimi pvala sha ngafanyao. Ledzima ngilo djuma ukaze mna mbondzi ola manyo. Ledzima pvala sa tsena, ngilo djuma ukaze mna mbondzi ola manyo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye mapuhu yala tsena ngaona ndzaya ngakaza uye mbondzi ila manyo. Yapvo mpe mbondzi ila wasa wale mbondzi ila. Yapvo ngudjoka udanguha pvala. Kapvatsi mpulo barini. Yapvo mauti ngwende liwa nini nene simba ila. Ye mdru ola bo mbaba, ngedjuma ufanya haina zofanya, ili yatsuhe pvala, ye mapuhu yala djo udanguha, ye mapuhu yala djo utawa, ye mapuhu yala nehi nehi, katsuishi hata yakini, ngao pvala ngatsongo ule mariziki Mnyezi Mngu yatimiya, ngatsongo ukaze manyo harimwa ye mbondzi ila, haina mdru ekaza mihile mbapvi pvala djo ushinda, ye mbaba ola hasa haki ngiye mauti, Ye mndru ola nguone mauti ndrondrondro kabisa. Ngutaabiho ndrondrondro kabisa. Ye roho ngepvuwa wo mndro. Ngutsongo utsuha ye mbondzi, ye mabuhu, nehi nehi, katsunda hata pvahanu itsoka uyotse. Hadjuse matso, hadjuse matso angalia pvo dju, ngutsongo uparise simba, oh, ngutsongo urawa pvo dju pvala. Hasise matso pvontsi, haparise nyuha ila, pvo yalala pvala tranquille lindewe mariziki. Hakika yeye hatsi ukana za mporsa, pvanu kapvatsi shimpulo barini, ngudjo kaufa, ngudjo kaulawa ulemenguni. Pvo yakantsi pvala bo mbaba, yalembele mbondzini bo mbaba, yabetonda pvala, hatsodo angalia mna bavuni pvala, pvala ngapvo nyushi pvala, nyushi pvala ya huwa, ya tsingia pvala, ile namna ndjizi pvala, ye mbaba ula hatsingize mna munu pvala, harenge mba ndjizi pvala, hakombara hali pvala. Hadi tsena hakombara mbapvi ndjizi ila. Uyale ndjizi ila, ye mbaba ola hadiwaza pvo dju pvala ukana pvala ngapvo simba ilo pvala yimlindao. Ye mbaba ola hadiwaza ukana pvala, ngapvo nyuha ilo hontsini mwa she isima shila yimlindao. Ye mbaba ola hadiwaza ukana pvale mbondzi, ngeliwao ni mabuhu mayili. Yo nde ladha negu yahe ndjizi ila, ye namna yaparisa umakinifu roho, na umakinifu ankili, hatuna ya ankili ndrondrondro kabisa. Hapvaha yegu, yo nde ifanyao hazi harumwa ye roho yahahe, yo nde imdjibizao, yo nde imfurahishao, hadiwaza wo utungu ula wa ntsi pia, hadiwaza ne ajali ila, hadiwaza ne danger ila, yeye hapvaha yinu ya ankili, ngiyo harumwa mna ndjizi ola, djuma utsodo kombara hamba pvi pvala ye hila. Djuma utsodo kombara hamba pvi pvala ye hila, ye furahi ye roho yahe ndrondrondro kabisa. Na ye pvale mabuhu yala katsutsaha hazi na ibo mwana bo mbaba, ngao djuma ule mbondzi ila ndrondrondro kabisa. Na yo pvale simba ila tsena ngiyo pvo dju pvala bo mbaba, ilembele ye roho ndrondrondro kabisa ngiyo djuma uranda pvala na ushemeza. Na ye pvale nyuha ila bo mbaba ngiyo hontsini mwa pvale ntsima pvala ilala, ngelinda ye mariziki ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, idjo ule mariziki yahayo. Pvahe mwa mndru ola, hasa hale pvila ni mna ndjizi ola. Yo ndegu, ne ladha, ne namna ya djibu ndrondrondro kabisa. Tsi hale bo mbaba ye mabuhu yala, kaya ungwe mbondzi, ye mbaba ola, hada ngusha pvala. Hada ngusha ho isimani hula. Hada nguha. Ye mabuhu yala ya ungwe mbondzi ila. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Baba ntsudjo nuhambiye dji bo mbaba. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hada nguha. Mwandzo fanya. Mwandzo fanya. Mambo ya danguha. Ngudjo kaukana muo. Ngudjo kaukana muo ne bomba le nyuha ila. Ne zinyama za pewu zaka homoni hula. Zinyama za pewu zaka. Ngola. Hadangusha pvala. Ye kiswa, ihisi za pvala. Hapvaha inu, ngaritsahao, wo mwananya mbaba hangu nimwandzao, apvo na nanyi pvanu, ikao, nyihandza ze kiswa zahe na mwendza nkili, mrangalio pvanu. Ritafsiri ye makalima yambwao pvanu. Hayina mndru yarumie ankili yahahe, Mnyezi Mngu yamnika, ili ridjo undjo mnofu, ridjo undjo harumwa mnofu wahe kiswa. Rivumbua simba. Ye tafsiri ya simba pvanu hindri. Ba yo tsi simba simba. Yo tsi nde ivumbulwao pvanu. Rivumbua na mabuhu mayili. Buhu dzidu na buhu djeo. Yo tsi mabuhu mabuhu tsi nde yavumbulwao pvanu. Rivumbua na mbondzi. Yo tsi mbondzi mbondzi tsi nde ivumbulwao pvanu. Rivumbua na ndjizi. Yo tsi ndjizi ndjizi tsi nde ivumbulwao pvanu. Rivumbua na isima. Isho tsi isima isima tsi nde shivumbulwao pvanu. Sha izo, ngizo na tafsiri, na maana yahazo, izo nde zidjo kahudja, ziunganye kiswa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Halafu apvaha inu, ngani mtsahoni, fikiri mbapvi, ndrondrondro kabisa, wakati yedje rirenge makalima yanu, yaunganye, fanye kiswa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mdjokana hayi, pvanu papa wa buko tsulawa, ulembeza wandru na urépéter لا إله إلا الله. Mani hunike maarifa idjo kirika kudja kauya djoka, kauya djongo djo ishelea. Yambwa ukana, Musa alayhi salam, yo ketsi harumwa sujet sha mtsongo hamba, ili udjo profiter, udjo fikiri no renga zila makalima yala uyatsanganye, udjo ufanye kiswa, wakati ridjo tole, ridjo towa ye kiswa mkana baraka. Yambwa ukana Musa alayhi salam, hambia Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu, يا رب تعالى، علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. Nisome mba ndrongo bo Mnyezi Mngu, ili ndo huvumbua, no hudjaziza, no huombelea. Pvani mba ndrongo bo Mnyezi Mngu, idjo uka hususwa ya hangu, baina hangu na bo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mnyezi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwambia ukana, قل لا إله إلا الله يا موسى. Hamba la ilaha illa Allah ya Musa. Bo Musa, ndo hamba la ilaha illa Allah. Kapvatsi yastahiki abudiwa ha ukweli katsina bo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ula Musa alayhi salam, bo Mnyezi Mungu alayhi salam, le kalima la la ilaha illa Allah, izo nde ziumbe zahawo zontsi pia ngwatsongo hamba la ilaha illa Allah. Ha? Hata Mama Muhammadi, Mama Muhammadi kadja vumbula harumwa kiswa. Ha? Hayi, ziumbe zahawo zontsi pia ngwatsongo hamba la ilaha illa Allah. Ngamwandzo, ani, amwandzo, Mtrume Musa, amfikiri ukana, hafikiri ukana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kamnika mba ndrongo spécial yahahe ikao, kadja tore inika mndru, wala kapvatsi mndru yidjuwa, ani ngudjo ka secret yahahe spécial yahahe. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yado mfurahisha, no mvumiza, no mtukuza. Wakati ula, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambia Musa alayhi salam ukana, يا موسى، bomo, لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري. Eka ze mbingu zo mfukare, ne zilio harumwa ze mbingu zo mfukare pvwatsina mi, ne zilio harumwa ze mbingu zo mfukare, yapvo iyo nde mbepvo, iyo nde arshi, nde malaika yontsi pia, pia, pia. Nde bahari, baina wingu na wingu ngapvo bahari. Yamba ukana, e distance ya wingu wa dunia no wingu wa pvili, e distance maha 500. Namna hambwa, maha 500, shileka kudja kaudjua, wendjize maarifa tsena. Yapvo ngapvo pvanu, baina ya wingu wa dunia no wingu wa pvili, yapvo distance maha 500. Halafu baina ya haina wingu hata wingu, ngapvo bahari, ngapvo bahari. Halafu hamba ukana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, eka zilio harumwa, eka ze mbingu zo mfukare. Ngono djuru ze mbingu zo mfukare. Watru ngono wingu udzima. Eze mbingu zo mfukare. Ne zilio zontsi pia harumwa ze mbingu zo mfukare. Ne malaika yontsi pia. Re arshi ya Mnyezi Mungu. Re mbepvo. Re ze bahari. والأراضين السبع. Ne ze ardhwi zo mfukare. Ne zipvandre za ntsi zo mfukare. Ne zilio harumwa zipvandre za ntsi zo mfukare. Re wanadamu, re milima, re madjini, re zinyama, re ze bahari, في كفة, zitrilwa harumwa wizani. Ele wandro, nde ze mbingu zo mfukare, ne zilio harumwa ze mbingu zo mfukare, pvwatsina Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne zipvandre za ntsi zo mfukare, zitrilwa harumwa wizani. ولا إله إلا الله في كفة. Ne le kalima la la ilaha illa Allah litrilwa harumwa wizani. لنالت بهن لا إله إلا الله يا موسى. Ba ile kalima la la ilaha illa Allah bo Musa, lidjo pikwa zindru izo zontsi pia. Kazitrilwa harumwa wizani. Yesheleye. Udjuwe ye kima yahe le kalima la la ilaha illa Allah. Yesheleye ka ngo ishiyo mndru ngudongo hamba la ilaha illa Allah, utsidjo hausiu, wakati ka ngwambo le kalima ilo, ngodjo elewa ukana ilo kalima lilo na valeur, lilo na kima, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mtru dja mndru hela usika mndru ishanga rongo répéter la ilaha illa Allah wakana baraka. Amfikiri ukana baba hainu, msamshindi, mrenge le kalima lahe simba, mrenge ne le kalima lahe mbondzi, mrenge ne mabuhuyo mayili le pule dzidu ne le djeu, mdja mrenge ne ndjizi, mrenge ne nyoha ne zinyama zilo isimani hula, ne shisima, mtsanganya, apvahanu ngidjo, kisa ilawa, tsidjao? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anu sidjibiwa ka ngari mlembezaoni, harumwa ndrongo za kheri helinu. Haukana ri mlembezani, ezindru, ani kisa, yo ukantsi harumwa ye ankili. Bisha mbokana haina hindru watsusimbuha, hoshiparisa, yo nyango kana ushidiwaze. Sha shila wasimbuha hoshiparisa, ankili ya fikiri wa tabe, yo ukantsi ndro. Halafu mtru dja mndru hela usio. Kamwono, ngarifanya ukisa, hau ngarongo mnisibizisani masuala, hau rifanya kisa helinu rehima rengamba wakati, remnekani mfikiri, mtsanganye makalima, wakati yo pvatsu djeri tsanganye makalima kwezi utukufu wahanyu. Okay. Halafu ola mnaidjana hambia ola mwenye mbaba ukana bo mba. Inu tsi kiswa kiswa. Inu tsi simba simba ivumbulwa pvanu bo mbaba. Inu tsi mbondze mbondze ivumbulwa pvanu bo mbaba. Yanu tsi mabuhu mabuhu yavumbulwa pvanu bo mbaba. Inu tsi nyuha nyuha na zinyama za pele zivumbulwa pvanu bo mbaba. Shinu tsi isima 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 bo mbaba shivumbulwa pvanu. Isima bo mbaba shivumbulwa pvanu. Eneleze nele bo mwana hangu, bawe nde mana komudjibwana. Nde mana komudjibwana, bismillah, udjiba mahadisi ndo ndo kabisa. Ewa namba inu tsi simba, pvanu inu tsi histoire, histoire. Ba, no, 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 no. Izo ngizo na tafsiri bo mbaba mtukufu. Sha zintsi zindru za kweli, kweli, kweli zivumbulwa pvanu. Wakati le mwenye mbaba, wakati ila, hazidi shauku, kabade na mna mliya abo, mdomona tali mdjokoni kwa tafsiri. Hazidi shauku na mahaba na raghba. Ngundzo yadjuwe kengi nambiye tafsiri. Wakati ila, ye mnaidjana ola, hambiye mwenye mbaba hahe ula ukana bo mba. Ye simba yakauvumbulwa pvanu bo mbaba. Wo malakul mauti. Wakati ile mbaba havibre. Je? Naam. Ye simba yakauvumbulwa pvanu wo malakul mauti. Baba, okay. Ye mndru yakauvumbulwa pvanu akaenda zembiyo. Uwondo. Mwambiyo kane mndru uvumbulwa pvanu bo mbaba. Wo ndawe. Ngami amba, naam, wo ndawe. Okay. Ye she isima shakauvumbulwa pvanu hindri bo mwana. Ngamwambiyo kane she isima shakauvumbulwa pvanu bo mbaba. Lo ndele kaburi laho. Okay. Tayib, nge mbondzi ile mndru ya izingara, ya ilembeleya, ya ishilaini. Ye mbondzi, ula ndo umuri wahaho. Ha? Naam. Okay. Nge mabuhu mayili le pule dzidu ne le djeu. Amba le pule dzidu ne le djeu. Wo ndo mtsana ne masihu. Le pule dzidu, ilo dzidu, nde masihu. Le djeu, nde mtsana. Ha? Okay. Nge mbondzi. Ye mbondzi, wo ndo umuri wahaho bo mbaba. Okay. Nge nyuha, zinyama za pewu zilo, zizo za kwa isimani. Mwambiye ukane zinyama za pewu zilo isimani hula. Ne nyuha ila. Izo nde zi amali mbi zahaho zihulindao. Nge she isima, she isima, lo ndele kaburi bo mbaba. Ye mbaba ola, nguri ndindo, havibre roho nono kabisa. Mbaba yankili hapvaha inu, mbo yambilwa ye makalima yala yontsi pia ni mnaidjana ola, ngwandzo yatsanganye, yarenge makalima yala, yayatsanganye, wakati yadjo upariso mnofu wahe kiswa. Wakati yo yadjo uparise igu ne kiswa. Wakati yadjo ufehemu, yadjo elewa ndro ukana, pvanu inu tsi simba simba nde ivumbulwa pvanu. Wala inu tsi mbondzi mbondzi tsi nde ivumbulwa pvanu. Wala shinu tsi isima isima nde shivumbulwa pvanu. Wala ntsi mabuhu mabuhu yavumbulwa pvanu. Wala ntsi ndjizi. Haritse Musa, yebale ndjizi. Mwambiyo kane ndjizi. Yo nde duniya. Ngone duniya ka bo mbaba yo udjiba, yo udjisa, kanu mali, gari, django diwaso. Mbaba ola hakika, yankili, nge mvwabo mndrongoo kabisa. Hazidi shauku na mahaba, ngwandzo yo ishiye kiswa. Surtout na mwambiyo kana ula ndaye, nde uvumbula. Boma. Sisa tsende mwe makalima wayamba uyabo. Sha, nitsanganyize kiswa. Unambiye, ili nielewe ndrongoo kabisa. Ili djo nikantsi harumwa roho. Ili shelekeye mimi ndjashinde naelewa, hama nde namna wewe waelewa. Mnaidjana ola mwambiyo kana okay bo mbaba. Ngamwendo nihambiye kiswa. Apvo nge, ninke yankili yahaho. Unishiliye he roho yahaho. Ufikiri ndo. Utsidiwaze, meka ngo pvanu udjo ulatse ngo fikiri zindru zindjina. Yapvo kona ushinda udiriki, udjo amini ka udo uvumbulwa. Hamba okay. Nambiye bo mwana, hamba okay. Bo mbaba, wewe, nde mndru watrende, wakaya wenda, hutrende hwende, hutrende nga usoni ngwende, hubala mbio, pvahe malakul mauti, ngo dingoni, hahudungu. Idja bo mbaba, hudja, huka utsabu malakul mauti andzo uzingare pvala, hutubu isimani hula huzingare mbondzi ila. Ye mbondzi ila bo mbaba, unu ndo umuri wahaho. Idja bo mbaba ula ndo umuri wanikiwa harumwa uhayati unu. Umuri unu ngudjo kauhisa wakati hindri. mbe. Ulo mbondzi ula wazingare mbondzi ila bo mbaba, idjo mbondzi ila ikaziwa manyu ne mapvuho mayili. Ye mapvuho mayili yala bo mbaba, yala bo mtsana ne masihu. Haina wakati mtsana ne masihu yahadja, pvala umuri wahaho usa upvunguza. Pvala umuri wahaho usa upvunguza bo mbaba. Halafu bo mbaba bo wakantsi pvala, wadungona, udungo uona ne simba ila bo yahudunga bo shiliondo, tsongora wendzo ihule, wadungo bo ntsi pvala, wadungo bo ntsi pvala, waparise nyuha ne zinyama zetu zilo pvala. Wadja waparise ndjizi, ndjizi, la nde dunia bo mbaba. Djangaliye he namna uono ukana, ngawe ndro, Mnyezi Mngu ahunika utajiri wa unono, Mnyezi Mngu ahunika utajiri wa mapesa, ahunika utajiri wa hazi, uledzeha ne dunia inu bo mbaba, hudiwaza ukana pvanu risontsi pia ritrende, ye mauti ridungu. Huridiwaza bo mbaba ukana pvanu ngapvo hufa. Hudiwaza ukana bo mbaba pvanu ho kaburini ngapvo adhabu na neema. Hudiwaza ukana bo mbaba pvanu bangweni kiyama ngapvo bila. Hudiwaza ukana bo mbaba ngapvo mndro wa jahannama. Hudiwaza bo mbaba ukana pvanu mauti yeka djimhuu, wala yeka djimtiti. Uzo zontsi pia hudiwaza. Huleviha bo mbaba. Halafu, ye mapvuho yala, yakaza manyo, mapvuho yala, ye mbondzi ila idanguha, ula ndo umuri waho wahisa. Udjihundru wadanguha pvala wahafa, wadangusha ho isimani hula, waparisa ye nyuha ila, ndeze amali mbi zahaho. Apvo nge bo mbaba. Inu tsi kiswa. Wenda we, wenda mi bo mbaba. Duniani hunu ripviri ndzia bo mbaba. Utsidabihe bo mbaba ne dunia. Bo mbaba, sontsi pia kapvatsi utsona madhambi. Sontsi pia haina mndru ngena madhambi mahuu na matiti bo mbaba. Kapvatsi mndru djo ushinda bo mbaba yaenshi harumwa uhayati unu pvatsina madhambi mahuu na matiti. Ye tafauti si udjisitiri, Mnyezi Mngu hadjo risitiri. Ye tafauti si ukubali baina hatru na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala karimwaswi. Ye tafauti ngasi djuma utsaha msaada, Mnyezi Mngu yarokowe yaridundzise ndzia ye ndjema bo mbaba, bo mbaba. Ngami mhara ye ukana bo mbaba wo mswiba wahaho nguwo mdziro raha no mswiba wa Iblisa alayhi laana bo mbaba. Djengo shilo ukana bo mbaba Iblisa alayhi laana haamrishiwa yasujudiye Adam alayhi salam. Iblisa alayhi laana, haharaya humsujudiya. Ikaya sibabu, Mnyezi Mngu hamlaani, Mnyezi Mngu hamwandaliya mndro wa jahannama, Mnyezi Mngu hamhela usiu. Wewe bo mbaba ngoharayo husujudiya ye mwinyi humba Adamu alayhi salam. Ne mwinyi humba Adamu alayhi salam bo mbaba, wo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala. Ye ngone tafauti yaho bo mbaba na Iblisa. Iblisa mndru atsi mkaze ndrabo, kapvatsi mndru yadjisubutu yambe ukana Mnyezi Mngu hambiya Iblisa yamsujudiye yeye Mnyezi Mngu la, sha Mnyezi Mngu hamwambiya yasujudiye Adamu, yapvo ika farudhi yatowe ye mwinyi humba sha haraya. Wewe, woharayo husujudiya ye mwinyi humba Adamu alayhi salam bo mbaba, nawo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala. Ngone tafauti yaho na Iblisa. Iblisa hamba yasujudi nkado ndzima basi. Wewe hamba usujudi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala nkado 34 bo mbaba. Ngono itafauti yaho na bo mbaba. Ngone tafauti ya bo mbaba. Ngone bo mbaba. Ye pvanu Mnyezi Mngu ahurende hata utsoandza umsujudiye. Ye pvanu Mnyezi Mngu ahufanya ndrongo hindri bo mbaba hata utsoandza umsujudiye. Ye pvanu ngawe tayari bo mbaba wende harumwa jahannama bo mbaba. Bo mbaba, pvanu ngawe na swifa kikafiri. Bo mbaba, izo ufanyawo, yaani izo, heli uliyo wewe, kayiri mfiradji, kayiri na pédé, kayiri na lesbienne, kayiri na mnywa mvinyo, kayiri na dhwalimu uswali, na mfiradji mswali, na pédé uswali, na mfanya zina mswali, na mwenye kota mshabebe uswali, na mwenye kota rahana we itsu swali bo mbaba, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala. Wanu wontsi piya bo mbaba, wao maisilamu warenda abo nayi. Naam, ye pédé nguhundro madhambi. Sha ye uswali, ye mswali hina, izo kasumtowa harumwa usilamu. Naam, ye mwendza ze ndrabo, mkalizi, we lesbienne, tsidji ngena ndeni. Madama kwadjishiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, ngwaswali bo mbaba, wao maisilamu warenda nayi, kapvatsi mndru bo mbaba djo subuti yakafirishe mnywa mvinyo. Ngapvo. Kapvatsi mndru bo mbaba djo subuti yakafirishe pédé. Kapvatsi djo subuti yakafirishe lesbienne. Kapvatsi djo subuti yakafirishe. Kapvatsi djo subuti yaka. Ulenda djiha uwezi ngoza izo ntsi pia pia djirenda mwanamme na mwanamme. Madama nguswali. Wallahi, wonge kairo usoni mwa Mwenyezi Mungu rahanawe. Ukana pvala hoswali, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Rabbi, rokowe harimwa ndzia ya nyongoha. Mndru ngutsaho msaada. Mndru ngutsaho msaada usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha wewe bo mbaba, subhana bo mba, hureme punition ye ndziro. Ye punition ye ndziro Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakohwireme shiumbe sha harimwa uhate unu. Wende mndru yaharamishiwa ze swala zo ntsanu. Wende mndru bo mbaba yaharamishiwa ze swala zo ntsanu. Mana bahi katsina namna ya ukana yashinde yawasiliane baina hahe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katsina namna ya ukana yahadisi ze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala bahi kapvatsi punition ndzunju mwiyo. Kapvatsi djo uho bo mbaba. Mtrume swallallahu alaihi wasallam kana, emba ndrongo ya mwando mndru djoka uhasibu la pvo bangweni kiyama. Yo nde swala. Emba ndrongo ya mwando, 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 mwando. Eka ipviri ndro, zadunga apvo pia ngazidjo ukaya nyangu. Eka ipviri nayi, yapvo zadunga apvo ngazidjo ukaya ndziro. Bo mba, ye kudja paro ishiye aya ya huwa ngodjoka uka harumwa mndro jahannama. Wadjoka huzisiwa ukana, ما سلككم في سقر. Wadjoka huzisiwa na wala malaika wala harumwa mndro jahannama. Ye pvanu zadja nanyi hindri harumwa mndro jahannama unu. Ye wadjibu hindri? لم نك من المصلين. Karidjaka ya mengoni mwa wandru ikao waka uswali. Bo mba, huhifadhi Suratil Maun, فويل للمصلين. Djangwa la mndro spécial lahantsiwa harumwa mndro jahannama. La hunu, الذين هم عن صلاتهم ساهون. Wandru ikao kwaswali ze swala zo ntsanu wakati wahazo. Wandru ikao uzitakaba, uzitakaba, uziswali wakati wandzao, na wakati wakura, wo utsaulia ze swala zo ntsanu ze hazi zahao. Wo utsaulia ze swala zo ntsanu ze réseaux sociaux. Wao na adhabu spécial walindao harumwa mndro jahannam. Nge utsu uswali. Wewe uswali, naam. Usiku kode djuvira bo mbaba, raha dja swali ze swala zo ntsanu. Sha ze swala zo ntsanu bo mbaba, nguziswali wakati shetwani yandzao, sha tsi wakati Mwenyezi Mungu yandzao. Nguziswali wakati yeye yandzao, sha tsi wakati Mwenyezi Mungu yandzao. Nguzitsaulie hazi yahahe, nguzitsaulie ze réseaux sociaux, nguzitsaulie mbandrongo ishuka yontsi. Ze swala zo ntsanu, yo tsi nde mbandrongo ya muhasilisha ya mwando harumwa wakati wahe. Bahi woyi, mwando harumwa wakati. Hahantsiziwa djangwa la mndro spécial, limlindao harumwa mndro jahannama. Mwenyezi Mungu narirehule ritsike mengoni mwao. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Djangwa la mndro spécial lilindao wandru ikao wendo swali ze swala zo ntsanu ze nyakati wandzao, sha tsi wakati Mwenyezi Mungu yandzao. Ze nyakati wakura, zile wakati shetwani yandzao, zile wakati Mwenyezi Mungu yandzao. Zile wakati shetwani yandzao. Wanu maisilamu waswaliho. Ehe. Nge utsu swali bo mbaba. Ye ngufikiri ka ngulindwa ni ndrongo hindri. Ye utsu swali bo mbaba, ngulindwa ndrongo hindri bo mbaba. Swali bo mbaba, bo mba. Wallahi, wetubia, hudjikomia humaruha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo hurenge mihono ye mili. Mwenyezi Mungu ngudjo furahi no ndro kabisa. Ye ngodjo bo mbaba, ye mdru mdra Mungu haina wakati yapara Mwenyezi Mungu yamba ukana, Ya Rabbi. Mwenyezi Mungu yodjibu ukana, لبيك يا عبدي. Labbaika bo mtrwana wahangu. Wola ikao hakaya hule naye, hadjikomia hamaruha, ngutsaho tauba, ngutsaho maghfira, ngutsaho msamaha, hakubali ukana harende nayi, hakubali ukana hasi mndru mtukufu, yedjisema andza amba ukana, Ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye ukana furaha ndrondro kabisa, ye udjibu ukana, لبيك ثم لبيك ثم لبيك يا عبدي. Labeka, tsena labeka, tsena labeka, bo mtrwana wahangu. Ze labeka zahe wo ikao hakaya hule na Mwenyezi Mungu. Hakubali ukana harende nayi, hadjikomia hamaruha, ngutsaho tauba ni maghfira. Ze labeka bo mbaba zo ukaya ndraru. Ze labeka yahe mdru mdra Mungu, ye labeka yo ukaya ndzima bo mbaba. Ye kutsaho utukufu bo mbaba. Sema ndza ukana, Ya Rabbi, nisamihi ba tsikubali ukana tsihuasi. Tsikubali ukana bo mbaba wapviri maha na maha ndjaka udjo swali ufara na hindri. Tsikubali ukana bo Mwenyezi Mungu wapviri maha na maha ndjaka udjo swali na hindri. Bo Mwenyezi Mungu nisaidie nike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo himisa ze swala zo ntsanu wakati wahazo. Ya Rabbi, fungatsano moyo wahangu neze swala zo ntsanu bo Mnyezi Mungu. Ya Rabbi, nidjaanlie nike miongoni mwa ziumbe zaho ikao hufungatsane miyo yahawo neze swala zo ntsanu wakati wahazo. Ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu ngudjo hurenge mihono yo mili bo mbaba, bo mbaba. Ye duniya inu bo mbaba, yo ntsihu ndraru basi, ntsihu ndraru, kapvatsi za nne hau ntsanu. Ye usiku wa leo wo ndo wa djana, na wo sa upviri kwenda uparo redjeyi. Ya pvili ndo usiku wa leo, ndo usiku wa leo unu ngari uyenshio. Ye ngaridjo kahutimizika na kahutimizika karitsudjuwa. Ya raru ndo usiku wa maudu, ye ngaridjo kaushelewa, ngaridjo kawa, karitsuzidjuwa apvo nge bo mbaba. Mnyezi Mungu ngudjo hurenge mihono yo mili, madama hudjikome ho maruha, madama malakul mauti raha kadja wasuli pvanu, madama bo mbaba raha kutsi kongooni, madama bo mbaba hudjikome ho maruha, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bo mbaba ngudjo hurenge mihono yo mili. Ye ngodjo ukana miongoni mwa shirumbi sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bo mbaba, haina wakati wadjikome wa maruha. Na bo mbaba ngamdjo ukana sa ngawe na maha 80 bo mbaba, kutsudjuwa swala ufana na hindrini, kutsudjuwa unyenyekevu ufana na hindrini, sha miongoni mwa shirumbi sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madama roho kaidja wasuli pvanu, madama malakul mauti raha kadja udje bo mbaba, Mnyezi Mungu nge tayari ya hurenge mihono yo mili bo mbaba. Mwezi zo miongoni mwa shirumbi sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu nafanye madhambi hata, ono baishe mdru ola, nafanye zina hata, hasa hafanye zina hata wiyo, ye shahawa shende zaso. Hani hakura zina shahawa, hafu maume. Zina shahawa, hafu. Katsudjisemandza, hatubia, hata hatauba, hata hamaghfira, pvali shahawa, hafanye zina hata shahawa wisho shende zaso ni mwade. Wallahi, Mnyezi Mungu hadjo mrenge mihono yo mili. Madama ye roho raha kaidja wasuli pvanu. Madama malakul mauti raha kadja dja pvo nge bo mbaba, usa ngawe na maha 80. Utsikubali shetwani hundjia, ye pvanu Mnyezi Mungu ngudjo nisamihi, ye baba ne maha ila napvira, ye pvanu ngamdjo kaushinda nipvire, nipve swala za maha 80, ye pvanu, ye pvanu, bo mbaba, Mnyezi Mungu ngudjo hurenge mihono yo mili, yeka hudjikomea wo maruha. Ye mbaba ola, havibre roho yahahe ndrondro kabisa. Ye mbaba ola hadjihundru kuya tsongo ulila. Ye mbaba ola ngedjuma hweshele makalima ya djana ula mwamba opvala. Ye mbaba ola nguono ukana zinu ndo kweli pvanu mswiba wahangu nguo mdziro wa na Ibulisa. Ibulisa hara husujudia Adamu, mimi ngamhara yo husujudia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibulisa hambilwa sujudi nkado ndzima, mimi tsambwa nsujudi nkado 34, sami hata apvaha inu ntsusujudia. Ndo ndizo ye mbaba ola, hashukuriye mna mwana ola, hamnika mna kala pvala, ye mbaba ola hadungana nde mna idjana ola, wadjuha wende pvala hende msirini, hende handiso swali, Mnyezi Mungu hamwafikisha, hamrenge mihono yo mili, hafungatsana ne roho yahe ne ze swala zo ntsanu, ye mbaba ola hashukuri mna idjana ola ndrondrondro kabisa. Inu nde kiswa bo watukufu. Ye kiswa djamanda inu kedja stahiki, eka ngudjuo mdru ikao ye mledjevu mweze swala, eka ngudjuo mdru ikao ye kaswali, warenge kiswa inu wamnika. Eka ngawe na mdrume ikao ye kaswali, wamtaraji, wamtufu, wamtsaha, mwakantsola tabuni mwabule kiswa inu wambulie yaona. Wamtaraji yakantsi yangalia hisa, ba mkini shi haike sibabu Mnyezi Mungu yadjaanlie pvwake mrongoo wa umbilwa pvanu mdji harumwa roho, ye roho yahahe. Ike sibabu yadjikomea maruhe. Wewe mwanama pvwake mdrumshe waho yeka swali, hau mdzadze waho, hau mwandzani waho, ngawe ne fursa ya ukana ushinde uhundra ustaarabu, wangalie mna kiswa wenda we naye. Fanya ba ngudjo hundra ze adjiri zo usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngudjo hundra ukana wewe nde sibabu wako humbule miongo ya kheri. Ngudjo hundra utukufu usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu nahudjaanlie we mdru ikao ngudjo renge kiswa inu, uipartage, uyanisizo wandru, ili wahundre mradi. Mnyezi Mungu nahutukuze duniani na akhira. Rawere dhul arhami haho ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yahudjaanlie uke miongoni mwa wandru ikao ngwadjo do pvozi gelegele pvo bangweni kiyama. Hapvo wakati ikao Mnyezi Mungu ngudjo wasitiri, wadjo kaubalezi wambe ukana bo matsi hundre examen, na mdje batsi hundre examen, ya Rabbal Alamin. Hapvo ya ukana ngudjo kaurenge ye video ya kheri inu, uipartage wandru wone maami wahawo no wandru wa kheri na uitsambaza mwa ze groupe zontsi pia, ya Rabbal Alamin. Kiswa ya haina mwendza ankili. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.